Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Para pemirsa, sanak saudara di rantau maupun di kampung, pada kesempatan kini nangko kita cuba menyelami tentang senjata rahsia silet Minangkabau. Secara ajaran dasar silet dalam konteks bela diri, mangkau silet mengajarkan kita untuk bagak. Katanya dalam silet musuh nan nindak bacari basuo pantang diilakkan satapak haram baganjua surut. Karena silet memakai senjata pusaka nan hanya dikeluarkan ketika habis tutu tamek bicara. Ada pula ajaran nan agak lunak mengajarkan menyampaikan dengan ungkapan musuh nan nindak bacari basuo diilakkan. Menurut guru-guru nan mengajarkan paham nangko bukan mailak secara fisik dalam arti nan sampik, namun mailak ke jalanan bana. Ikulah pembuka senjata rahsia silet Minangkabau. Gelek manggelek lah biasa, kunci mengunci cok basuo, bahkan sampai patah di antaranya. Namun senjata rahsia nan membunuh tak berdarah nan acok membayang dari gerak langkah kucing nan bagalui. Tangkok nan ringan selesai kasado pelangkahan. Indak sembarang orang nan bisa memacikkannya nan jaleh bana rasio kita cuba silau narasi sasudahiko. Basuo jo pantun larangan adat pepatah pamenan andai gurinam pamenan kato memacik ulu kotak pandai hancur nagari kampung binasu. Nak dua pantun sairiang elok nagari dek pangulu, elok tapian dek nan mudo, kodak pandai memaci ulu pun tiang tangga sansaro mato. Falsafah pakaian pengulu dalam luak tanah Minang, jika ambalau marentak ulu putiang tangga mato tabuang. Itulah pantun pepatah yang menggambarkan sulit memacik senjata pusaka di ranah Minang. Nak lebih tarangnya jalanan kita tampuh, kita cuba mencari narasi yang menjelaskan tentang senjata ko. Senjatanya karih kebasaran sampiang jo cawek ketampeknya, sisiknya tanam tabuan, letaknya condong kakida dikesong mangkok dicabut. Laku nan dua tengah tiga di tengah mangko nyuluruh makin kaujuang makin lunciang menuju neraca hukum. Bapantang sembarang sinta. Bawa bapikir ke belakang pikir na lebih dua kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Embonyo tumpuan putiang dan lunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau, uyahnya indak melungga, pantang mahanguk keluar badan. Luruhnya di rentang banang, bantuik dimakan siku-siku. Kok bungka manahan asah, hukum dia manahan bandiang, kalau bana manahan tilik. Matonan tajam balik balah, sanyao pulo jogembonyo, pantang malampeh kagurinda. Tajam tak singgah ke hasam, aluih tak ragu dek bakili. Memutuh rambut dihambuhkan, sekali haram melukai. Ipuh nan turun dari langit, biso bapantang ketawaran, jajak ditikam mati juo. Itulah narasi yang menjelaskan tentang senjata pusaka di ranah Minang. Kalau kita dengarlah bayi bunyi, senjata nan bukan sembarangan senjata pusaka jak dahulunya. Namun untuk lebih jalehnya nan nak kita pakai dalam silet, mangko kita cuba merentang panjang nak jaleh sayih muka suiknya. Serupa gurindam
Orang tua karih sampono genjo hero laye batin pamaga diri, patah lidah di bakeh Allah, patah karih di pintu mati. Senjatonyo karih kebasaran sampiang jo cawek ketampeknyo dalam silek. Hakike senjato nan sabananyo adalah apo nan ado pada kita. Itu nan diisyaratkan di sampiang atau jo cawek ketampeknyo. Ketika sangketo tibo nan paliang dake mahindarinya, pahamkan hakikat diri itu senjata sabananyo. Manusia adalah makhluk Allah yang paling sempurna, namun terkadang tak pandai mengembangkannya. Pahami hakikat diri di sinan rahasio senjatonya. Sisiknya tanam tabuan, lataknya condong kakida, dikesong mangkok dicabut. Artinya satiok pakaro inokkan bana masalahnya. Bawa berfikir ke belakang pikiran lebih 2 kali. Di senjato bergambarkan laku nan 2 tengah 3 di tengah mangkonyo lurih makin ke ujung makin runciang menuju neraca hukum. Dalam garak langkah silek cari titik tengah sinan berdiri keseimbangan. Ditimbang sama barek dengan segala keadaan nak lurih barantang banang batimbang jo neraca hukum. Artinya dalam garak langkah silek pelajari segala teknik nak basuo keseimbangan nan sabananyo. Namun sebagai karakter hakikat kebenaran sabananyo sehingga basuo patah lidah di pintu kalah, patah karih di pintu mati. Hanya kebenaran sejati dengan hakikat diri. Gembonyo tumpuan putiang, tunangan ulu kayu kamai, kokoh tak ragu bambalau, guyahnya indak malungga. Artinya bana memiliki prinsip dalam hidup. Prinsip lahir dari pemahaman sesuai dengan konsep kebenaran. Indak ragu dalam hidup sesuai dengan konsep keberangan. Bapantang mangok keluar badan. Garak langkah silek lahir dari kepribadian. Pribadi nan tertata akan menata setiap pergerakan. Menata diri jo kebenaran. Mau dengan keadilan. Nak lurih rantangi banang. Nak sudut dimakan siku-siku. Kok bungka manahan nasah. Hukum adil manahan bandiang. Hukum bana manahan tilia. Ba itu proses menata diri sehingga basuo garak langkah nan sabananyo. Nak tajam bak senjato pusako. Matu nan tajam balik balah sanyawo pulo jo gembonyo. Pantang malampeh kagurinda, tajam tak singgah ke asahan, halus tak rago dek bakili. Iko garak langkah silek nan sabananyo. Arif jo keadaan, bijak segala dengan segala tindakan, akhlak nan rancak luar dalam, babudi alui iko hakikat senjatonyo. Basuo isyarat pantun orang, pisang ameh bawa balaye, pisang lidi di dalam peti, utang ameh dapat dibayar, utang budi di bawah matui. Itulah salah satu yang diisyaratkan tek tajamnya senjata pusako di ranah Minang. Tajamnya bukan kapalang, memutuh rambut dihambuhkan, sekali haram malukai. Keparawik-parawik hulu, pengikih miang di kampung, kepanarah nan bungkuk sarwe. Ipu nan turun dari langit, biso nan pantang ketawaran, jajak ditikam mati juo. Artinya akhlak nan halus, budi nan nelok, di atas kebenaran sesuai jo tuntunan Quran. Dalam garak langkah silek mencari garak nan sejati nan muncul dari naluri untuk membela diri. Namun semua itu membutuhkan proses pembelajaran yang panjang dengan berbagai wawasan dan ilmu pengetahuan hingga menemukan hakikat kehidupan. Nak rajo tagak dibari, pengulu tagak diundang. Bukan murah bersisik karih kepalang tangguang pusako lindang.
Undang-undang nan dua baleh itu pakaian orang pengulu di dalam luak ranah Minang. Cupak dipapek orang menggaleh, jalan dialih orang lalu, elok tikamkan karih di pinggang. Baik itu tanggungan jawek dan harus dipikul bagi orang nama macik senjata kebasaran. Itulah sekilas gambaran senjata pusako, senjata kebasaran adat di ranah Minang. Waduh, katuna lapang kita cuba merentang panjang nak sayih wujud kata, nak basuh dan raih Assalamualaikum insya-Allah. Demikian mudiakan sawah diarau, iliakan sawah taruko, banyak bana kaji di surau, sebanyak iko dari ambo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.